Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cót cót Ruáingga ókkol rastar mazé neeli baade ARSO hoódde fathi íbaye ARSAr nozon asé asé membar ókkolóre dóriyoré aijja dui cóttar uore hoçé gaib gorí félaiye dé inor babote, protest gorédde inor babote. Ar uggúa ARSOr membar ARSOr mazé góllil, íte ARSOttú bair ói giyóre ítare mari félaibolla buli ARSOr torfóttu kucíc gorédde hoódde iín edde. Yar baade Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé endilla dahaite dahaite maramari diyóre ezone ezone mari félaiye hoódde endilla aró dhoilla bodhoilla kessú hóbor asé bái. Toi zainto sodon hoilé onora fúniba. Toi Ruáingga koumor somazor mazé Bangladecot hók, Malaysiat hók, oinno ze honó decor mazé bála hóbor de no faiba, ocántir, ocántir. Yar baade yó fúni sai, ehón soledde thaimor mazé ARSO hoódde fathi íbaye gunda raj soladde dahá zar, hás gorí Mog baile miliyóre. Háir, aijja tarík óilde 15 tarík Me 2026, aijja din óilde cúkkurbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde báinol, endilla cót cót Ruáingga ókkol rastar mazé neeliyóre horotal gorér ar ocánti dahádde dahá zar, ar ítara ziín niki horotal ókkol gorédde asé, iínor mazé noó hañsé hañsé, ziín niki ARSAr membar buli hoór, zetará niki Arkanottú, mani Bangladecottú Arkanor mazé nizor koumor azadilla buli ducmon loi mukabela goittó zadde thaimor mazé endilla ARSO hoódde, ARSOr kessú membar ókkole ítarare dóriyoré loigiyé hoódde endilla zana giyé. Toi ziín niki ARSOr membar ókkole ítarare dóri loigiyé goi de asé, yián Bangladecottú Bormar éçe zaite doriyar mazé zibá niki Laldiya hoódde asé, e Laldiyar mazé endilla ARSOr kessú membar ókkole ítarare dóriyoré loigiyé goi hoór. Toi iín already onora hoi faro de hotá. Toi ítara ziín niki horotal ókkol, protest ókkol gorédde asé, iín yar ageyó goijjíl de asé, abar gota haliya Mer 14 taríkor din, bicí 12 dinó gota haliya eriya buijjó né, ar ekbar goijjé de dahá zar. Toi kiyólla hoódde hoilé ítara beca beci ocánti perecanir mazé asé. Goto Eprilor 27 taríke ítarare dóijje de, aijja already Mer 15 tarík óiye goi, buijjó niya? Yáni 20 din hañsé hañsé ór goi already. Buijjó niya? Toi ítara hoódde motabek ítara dóri loi zaibar somot ítarare át tat bañdí baade fissá, suk tuk bañdí baade endilla goríyoré oforiso hon zagar mazé loigiyé goi hísab sára. Ar ítarare loi zai baade mari fit zai zulum goijjé hoódde endilla zana giyé. Yar baade yó aijja foijjonto ítarare eri no zai de tolla buliyóre, ítarar honó hóbor nai de yíanolla buliyóre, ítara beca beci ocánti perecani gorér, Bangladecor hókumotor hañsé bisar der, duniyare bisar der. Yar baade ar ARSOre yó dorhás gorédde dahá zar ítarare dóijje de ítarare dibolla, kiyólla zetará niki Ruáingga koumor azadilla buliyóre ham goittó giyé de, nizor maa boinaindor izzot zetará báñgi félaiye de asé ítarar loiyóre, buzí faijjó né? Onora ki gorí fúne sai? Aijja 14 tarík, 5 mac, 2026, duniyar Bangladecor sorkarore añára bisar didde. Añára ziín niki añára zamai ókkol dóri félaiye. E Bormar mazé añára maa boinor izzot basaibólla, jihad goríbolla zadde, lorai goríbolla zadde, héndilla añára beçaindóre dóri félai de inor Bangladecor sorkaror hañsé añára bisar didde. Toi bái, inor lamba video onorare añí barí goríyoré fúnai de, hás gorí iín fúinto saddon hoilé bazi ól, beci hoilé beci ocántir hotá. ARSO hoóde fathi íbaye Bangladecor dhoilla bodhoilla midiyare, Jamuna TV hoóde iínore dahái, baade Ruáingga koumor azadilla, baade Mog baire dhoilla bodhoilla hoi hoiyóre video dahá de dahá za, goré de dahá za, duniyar muúntu nathok goríbolla buliyóre. Lekin asól hákikotor mazé hoódde hoilé ítara Mog baile loiyóre miliyóre Ruáingga koumore Bangladecor mazé óite Ruáinggar hátiyar dóriya zedún niki ham gorédde asé, ítarare tabah goríbolla buliyóre ítara kucíc gorédde dahá zar. Hás goríyoré yián dorhás gorim de, ARSO ziyán niki gorédde asé, yián cúndor, cúndor ham no, tuáñra ziín niki gorédde asé. Buijjó niya, tuáñra nize zodi nizor koumolla buliyóre ham gorim hoiyóre nam diyóre ham gorí no faródde hoilé yó, nize gorí no faródde hoilé ítarare goríbolla, gorédde ítarare goríbolla thaim moka dobo. Buijjó né? Toi Ruáingga koum hoóde onorare hoi dibo. Aró de hoi faro tuáñrare se faladde ziín niki asé, iín hoilé tuáñrattú duk laibo, iín hono añí no hoir. Toi yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián ódde endilla yar age ARSOr mazé góllil endilla uggúa ARSOr membar, zibár nam bóle Salamot Khan buli hoór. Toi íbare endilla ARSOr torfóttu mari félaibolla buliyóre kucíc goijjíl goto haliya. Toi asól hákikot óilde hondilla ódde hoilé, zibá niki Salamot hoódde asé, Salamot Khan hoódde asé, íba asól Camp 18 Block K 01 or mazé táke. Yar age already íba ARSOr mazé góllil. Toi ARSOr mazé góliyoré bout thaim foijjonto accíl. Lekin íbar torfóttu hotá yián zani faijjé de, ARSO hoódde fari íbar mazé honó hók nái. ARSO hoódde íba Ruáingga koumor azadilla mafatolla ham gorédde no. Toi yián zani fari baade Salamot Khan hoódde íba neeliyóre giyé goi, ARSOttú neeli giyé goi. Toi yíanolla bóliyoré endilla goto haliya Me macór 14 tarikor din, aijja thaim 6 baze 30 minit óiye de, tunor mazé ziyán niki Kemp 11 hoódde asé, yíanor mazé kessú ARSUr membor ókkol, zimmadar ókkol zai baade, endilla zibá niki ARSUr uggúa zimmadar zibár nam Ibrahim hoór nam diyé dé eçé, ARSUr kamandar bóli hoór. Íba loiyóre endilla aró kessú membor ókkol loi zai baade, íbare mani ki nohó, dóriyoré loi zaiyóre Kemp 11 hoódde yíanot loi zaiyóre endilla mani wapes ARSUr mazé cámil óibolla bóliyoré hoiyé. Toi íbaye uluma gúlibolla bóliyoré toiyar nái. Toi yíanolla bóliyoré ARSUr kessú membor zimmadar ókkol ziíne niki tare, íbare dóri loi giyé de asé, dóri loi zai baade zibá niki 9 mm pistol asé de asé, iín loiyóre guli maribólla bóliyoré kucíc goijjíl bóli hoór. Toi zaga yíanor mazé Bangladecór ziín niki APBN fulic asé de asé, así mazé foóñiccé goi. Foóñiccé de yíanolla bóliyoré ARSUr membor ókkol iíne Salamat Khan hoódde íbar fitsái fissá súri mari baade ítara dáiye goi yían hoódde endilla zana giyé. Toi ítara ziín niki hálot ókkol gorédde asé ARSU ókkole Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé, iínor zoriya ziyán niki Kemp 8E baade 9, 10, 11 baade 18. E kemp iínor mazé Rohingya ókkol beca beci dhorot, hóufor mazé, ocánti perecanir mazé asé hoódde zana giyé. Edin naiye onora hoi faro already, zibá niki giyé asé Arakan Rohingya, sorry, Arakan Rohingya Army, ARA area buijjó né, Nobi Usmor báiye iyó mari félaiye, baade Abdul Halim hoódde íbare mari félaiye. Toi iínor zoriya beca beci dhoilla bodhoilla manúic ókkol dhorot hóufor mazé asé bólke dorhás gorér Bangladecór hókumotor torfóttu, iínor uore ekcon loiyóre ziín niki hátiyar dóri Rohingya koumoré duk dedde asé, ocánti perecanir mazé asé, dóri loi zar goi, thiañ foicá usul gorér, baade endilla ziín niki hóraf kraim ókkol foiladde asé, iínoré bondó goráibolla dorhás gorédde dehá zar. Toi dorhás gorédde nohoilé bái enol, Rohingya ókkolor torfóttu ocántir sáñte hotá yían hoódde, Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé ziín niki hókumotor zimmadar ókkole diuti adai gorédde asé, ítara zodi saát den hoilé, sóiyi sóiyi ekcon lodde hoilé, ek dinor mazé Bangladec Rohingya refugee kemp agagura ítara mani cánti gorí fare. Buijjó niya? Toi lekin ítara ziín niki gunda ókkol asé de asé, ítarattú mani thiañ foicá háiyoré, mani ítarare eri di raikké. Toi gunda ókkolottu mone zeén zeén mone hoó en dhoilla bodhoilla criminal activity ókkol gorí farer hoiyóre beca beci ocántir sáñte Rohingya koume hoódde dehá zar. Toi meherbani goríyoré tuáñrare Bangladecór hókumotor torfóttu refugee kemfor mazé iínoré sómalibolla bóliyoré tuáñrare zimmadari diyé. Toi tuáñra tuáñrare diuti adai gorén hoiyóre Rohingya koume dorhás gorédde dehá zar. Agor zodi ítara sóiyi zodi ekcon lodde hoilé, sóiyi gorí zodi ítara operation solai sáf gorí gorédde hoilé, íba ze fati óibo goi. Buijjó né, refugee kemfor mazé zodi hóraf í gorédde hoilé ze honó kisimor ek dinot sáf gorí fare, lekin ítara nogorér hoiyóre Rohingya koume hoór. Toi yar baade bái enol endilla arekkán hóbor ódde, endilla Bangladec Rohingya refugee kemp ziyán niki Noyapara hoódde asé Teknafor. E yíanor mazé endilla uggúa Rohingya zibár nam óilde Hasan Ahammod, yáto Kala Hasan hoiyóre yó foriso gorá za bóli hoór. Íbar boic óilde 45 bosór, íbare guli mariyóre mari félaiye hoódde endilla zana giyé, ar hodún hátiyar dóriya fati ódde, ziyán niki Noyapara giya kemp asé hoódde asé, Musuini Falla hoói de no fari. Toi mamala óiye de endilla goto haliya raitor 10:30 baijjé de tunor mazé, mani beci bar din rati ariya buijjó né, ziyán niki register kemp, blok H hoódde asé Noyaparar mazé, e blok H or mazé mani ki nohó, íbare dhaikké diyé kessú endilla ódde ar hodún endilla mani ódde hátiyar dóriya fati, ziín gunda ókkol ítara gunda gorí di gorí diyé, hátiyar dóri dhoilla bodhoilla gorí gorí buijjó niya. Toi ítarar torfóttu íbare dhaikké bóli hoór, toi dhaikké di ítara mani íbare mani kessú mocuwara wagaira gorá forer en hoiyóre dhaikké bóli hoór. Toi íba zadde thaimor mazé ítara hátiyar tátiyar loiyóre toiyar óiyore accíl, buijjó niya? Toi íba foóñiccé de thaimor mazé íbare sida guli maijjé ítara, guli maranor zoriya íbar ziyán niki dhendhakor sína asé de asé, sína báiyore guli foijjé dóro goríyore, mani guli foranor zoriya beci beci zohóm faiyé, zohóm faiyóre ar íba murar uzu, zoñlor uzu dáiye goi. Toi dáiye goi de thaimor mazé, yar baade mani íba beci beci duk faiyé, endilla mikká dóro naiya. Toi íbare abar yar mazé táke de kessú manúic ókkole loi baade Teknafor hospital mazé foóñsai diyé. Lekin Teknafor hospital mazé foóñsai dilé óibe beci beci duk faiyé de yíanolla beci beci gattú lou bair ói giyé goi. Yíanolla bóliyoré íba mori giyé goi en hoiyé hoiyé. Toi yar baade zaga yíanor zibá niki APBn fulic, mani zibá niki 16 nomboror asé uwá, zibár nam óilde Muhammad Kawsar Sikdar hoiyóre. Tañí torfóttu hoiyé dé motafe, ítara ziín niki eçé mamala ókkol óiye dé asé, íin óilde endilla kemor mazé ítara ziín niki hóraf ektiviti ókkol goré dé asé, iínor baza loiyóre, yar baade endilla mosídor né kiyór zimmadari loiyóre baza diyóre endilla, mani no bononor zoriya, mani pawar harahari. Íinor zoriya mani mamala yían óiye dé yían fulicor torfóttu tahkikat goríyoré lot faiyé hoódde endilla zana giyé. Te ar zibá morotfua mari félaiyé hoóidde asé, onoráre aññí nam hoiyúm dé asé ubottú yá, Hásan Ahámod yáto Kala Hásan hoiyóre nam hoóde asé. Íbaré maribólla bóliyoré endilla ódode areggúa hátiyar dóraiyé fathi, zibá niki Saddam Husen bóle. Íbar, ítara ancto zonottú dóra dóri 10 zon asé asé membor ókkol ítara entezar goríyoré accíl. Te ítara maijjé en hoódde eri íbaré buzí faijjó né, ze zagar mazé íbaré mocuwara goríbolla dhakiyoré, te mani mamala yían goijjé en hoódde eri buzí né. Te yar baade aró fulicor torfóttu hoiyé dé motafe maroiya ziín niki asé, asé íin ódode gunda dhahait ókkolor fathi. Yar baade ar zibá niki mair háiye dé asé Hásan hoiyóre, te íbar uore already yar ageyó beca beci dhoilla dhoilla keraim ókkol goijjé dé endilla kes ókkol asé íbar uore, ziínor mazé hátiyaror, yar baade dahati goijjé dé endilla, yar baade manúic ókkolore dóri loi zai baade kidnap gorí loi zaiyóre, thiañ foicá usul goijjé dé endilla kes ókkol already íbar uore soler hoódde endilla zana giyé. Te hér bái enol, iín hotá dóile mamala endilla Rohingyar refugee kemor mazé hálot. Toi especially ehón, beci hoile beci ocántir hotá, Rohingya koume foittó din, foittó din hoódde ki onora kemot só, social media só, ziyót saiba só, toi hálotore nazuk gorí félaiyé dé ARSA hoódde fathi íbaye. Te ar edgún hálot ókkol iín gorónor wajá óilde sirif Mog baiyir loiyóre gom tákibolla bóliyoré, Mog baiye ziyán hoó yían ítara zimmadari adai gorér hoódde eri maincé hoódde motafe. Te ehón ARSA loiyóre moile dustidariyo nai, ducmoniyo nai. Maincé ziyán hoór yían onorare zana foredde, ar ítara ziín gorédde asé, iín dekídde endilla hotá bekkúne, buijjó niya? Eçe cupa capi hotá nai.